Muzaffer olarak doğmuşuz bir kere. Bir karış toprak uğruna kimimiz şehit oluruz, kimimiz gazi. Hiç değişmez bu yazı. Dünyada her yer geçilir belki, lakin geçilmez Çanakkale Boğazı. Sayın müdürüm, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar. Bugün haksız düşman saldırılarına tam 253 bin askerimizi şehit verdiğimiz, ancak tarihe altın harflerle Çanakkale geçilmez sözünü yazdığımız Çanakkale Zaferimizin 102. yılını kutlamak üzere toplandık. Hepiniz hoş geldiniz. Değerli Türk büyüklerimiz ve vatanımızın her kırış toplarının kanlarıyla sulayan Türk şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşuna, arkasından İstiklal Marşı'nda büyük bir ses okuyacağız. Çanakkale Boğazı'nı gemilerle geçemeyeceklerini anlayan düşmanlarımız
topraklarımıza karadan girmeyi denediler. İngiliz, Fransız, Avustralya, Yeni Zelanda ve bazı sömürge ülkeleri ait askerler 25 Nisan 1915 günü karadan çıkarma yapmaya başladılar. Kara savaşları 9 Ocak 1916 tarihinde son düşman birlikleri de geri çekilene kadar devam etmiştir. 6-7 Ağustos 1915 gecesi Anapartalara yapılan çıkarma harekatını Mustafa Kemal komutasında bildiğimiz durdurmuştur. 25 Nisan 1915 ve 9 Ocak 1916 tarihleri arasında yaklaşık 8 ay boyunca şiddetli kara savaşları olmuştur. Çanakkale savaşları Türk tarihinin belki de en önemli savaşıdır. Bugün özgür olarak yaşadığımız bu topraklara çok kolay sahip olmadığımızın bilinmesi gerekir. Eğer bugün bu topraklarda nefes alıyorsak birileri son nefesini verdiği içindir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gözümüzü kırpmadık, vermedik asla mola. Tüfeğe koyacak mermimiz yokken bile boyun eğmedik, eğmeyeceğiz kadere. Yıldırım olduk, yağdık düşman bezlerine. Vurduk, kırdık, öldürdük birer birer. Teslim etmedik canım toprakları düşman eline. Şimdi 9 A sınıfının hazırladığı oratoryo gösterisini izleyeceğiz. Çanakkale, asırlara uzanır yolculuğum. Gecenin karanlığında suları yaran saldım. İçinde 40 yıldızlı şey. Ve sarı saldım. Evren Osman, Gazi Fazıl. İşte senin gerçek tarihin böyle başlar. Giriş kapısı Anadolu'nun, geçiş kapısı Avrupa'nın. Sensin tapusu yurdumun. İlk defa seninle tanıdı Türk'ü, son defa sende öğrendi. Seni ve beni unutamaz Avrupa. Mavi denizlerinde hür martıların oynaşır dozuna sularda. Huzur içinde yatar denizine karşı Bolayır'da Süleyman Paşa. Uzak iklimlerden gelen gemilere selamlardı gemiler Bolayır. Edirne'de Ahmet Yunus, Kaşıkçı Baba Yeni Bolayır'da. Yeni Bolayır beklemeye gönül verdi. Huzur, sükunet ister gönüllerini. Yatışır denize karşı gözlemek içindir gemileri. Ey güzel toprak! Bedenimsin, tenimsin. Seninle kucaklaşan erlerinde benimsin, benimsin, benimsin. Giriş kapısı sensin Marmara'nın. Sen Anadolu'sun, Rumeli'sin. Sana evlat bağışlayan Nereli'sin. Kastamonu, Van, Kırklareli'sin. Kısacası sen Türkeli'sin. Bu vatan toprağın karabağrında sıradağlar gibi yatanlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Yıl 1914, kaynamalar için Avrupa. Barış kokusu geldi de dört yandan. Yeryüzü kaynamadı. Ateş, ölüm, kan! Ülkeler sıkarken birbirinin ruhunu, insanlık adına insan olur, veriyor belki sonsuzluğunu. Savaş çığlıkları yükseliyor gökyüzüne. Analar, bacılar, dedeler kan ağlamakta belize. Hamilton karar vermiş şu bazıların sahibi olacakmış bugün değilse yarın. Geçip Çanakkale'den hesapları İstanbul'u almak ister İngiliz cenapları. Sonra hasta adamın mirasını bölüşmekmiş hülyaları. Boşanmış beş kıtanın bütün denizleri, Çanakkale olmuş sanki geçit yere, Karadağlısı, Fransızı, İngiliz'i, kendi kendine yetmiyormuş gibi yanında bir de Zelandalısı, Hintlisi. Fakat bu hesapta aldanmada esassızlar. Her hasta mutlaka ölmez. Türk'ü öldü sanmada soysuzlar. Daha dün Türk'tü efendisi, ne çabuk unutmada insan artık. Asırlarca söylenirken dilerdi bizim şarkımız, medeniyet bizimle doğdu, Hakk'a merven oldu ırkımız. Son lütfemizi şehadet, ölümden yoktur korkumuz. Birlik olur ölümüz, dilimiz, çelikten bir orduya bedeldir ırkımız. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşırım. Her bucakta mantar gibi bitiyor çelik oldular. Denizden, gökten topa tutuyordular. Koç yiğitler aç toprakları durmadan doyuruyordular. Yurda olurken gözümüz siper, sırtlan gibi bağırıyor gemiler. Sanki boşaltmada içindeki ateşi, bunlar mı Avrupalı, bunlar mı medeni? Düşman sevinçle kaleye tırmanıyor. Şimdilik sessiz siperlere. Yürürken sevinçle, azametle, sahipsiz köyü bulur sanıyor.
ve birden savruyor bu aslan memleketi. Fırtına yatırken havada mermiler, o gibi fırlamada siperden ter döker. Bir adım gerilemiyor yerinden kahraman Türk askeri. Adım atamaz siperden öteye düşman, ölmeden en son kahraman. Garbın afakını sermişse çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi ser hattım var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Birbirine karıştı varlıkla yokluk, çelik zırhlarla iman dolu göğüsler. Ölen ömür, kanı ise kanı göğsünü süsler. Bire beş, beş onun gelmedi düşman. Ortada zaferden eser yok, geride kalan mı? Ölüm, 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 dediği de kan. Bayrakları bayrak yapan, üstündeki kandır. Toprak, evruna ölen varsa vatandır. Yanılı bir asker gibi saldırıyor Mehmetçik. Bakmıyor düşmanın sayısına. Onu siperden siper uçuran iman var. Hamilton'a aykırıyor, ölün, dönmeyin geri. Yetişin, bittik diye yalvarıyor tersinler. Tükenenin yerine yenisi yükleniyor, her yüklenişte düşman yeniden yükleniyor. Mehmetçik ise azaldıkça yeniden bileniyor. Topları susturuyor Allah Allah mağarası. Kandan bulaşı dönüyor çarpışanları. Durmazsa bu akın duracak hayat yerin. Toz yerine uçuyor kollar, başlar, bacaklar. Sonu bitti son defa saldırıyor avlaklar. Uğrattık anzakları sürgümüz de bozduğuna. İlk günde mıhlandı düşman arı burnuma. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bayansızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Vurur mu düşman? Bir daha deneyecek şansını. Kendi ateşe dokunmuyor nasıl olsa. Tarihten, karadadan geçirmiş maşasını. Bilen, patlamamış bir bombayı geri sallıyor. Kendi silahıyla düşmanından öç alıyor. Son arttaki ölülere kalkmamışken ortadan, yeni bir akın yaptı düşman, anafartalarla. Elden ele geçiyor bazı tepeler. Otlar gibi süngüden geçiriliyor askerler. Harp şiddetlendi, yeniden saldırıyor gök, deniz. Sağlar yetişmeyecek, ölüler, değiliz. Ben sizle farkınız değil, ölmeyi emrediyorum. Böyle emrediyordu Mustafa Kemal erlerine. Hepsi gülerek koştu ölüm siperlerinde. Başka hangi milletin komutanı askerlerine ölmeyi emreder savaşmak yerine? Aslında ölmek esarettir Türk askerine, yaşamaksa destanlar yaratmaktır kaderine. Ezneli Yahya Çavuş derlerdi ona. Çiftini, çubuğunu vatan namus bilir. Bir de Allah'ı tanırdı. Onu Fransız, İngiliz derdi mi kendisi bir insan olma sanırdı. İşte 25 Nisan 1915, Septülbahir köyündeyiz. Altı taburla çıktı kıyıya, İngiliz. Ezneli Yahya Çavuş'a bir siper verdiler. Etten, kemikten bir hisar oldu düşmana. Altı düşman taburunu 10 saat kıyıda tuttu akmışık aksız kahramanla. Dur bakalım dedi Yahya Çavuş. Ne öyle aceleniz? Ordumuza zaman gerek. Ne kadar geç düşersek toprağa, o kadar pahalı olur canımız. Bugün aynı siperde bir abide. 63 şehitten 18 yazılı bir yüzünde. Öbür yüzünde de. Bir kahraman takım ve Yahya Çavuş'tular. Tam 3 alaylı burada gönülden buluştular. Düşman tümel sınırdı bu şahane erleri. Allah'ı arzu ettiler, akşama kavuştular. Bu kahramanlık destanından kalan, işte hepsi bu kadar. Bastırın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyadan alsan da bu cennet vatanı. Ben Mehmet oğlu şehitim. Namus borcumu ödemektir niyetim. Canımdır, bu borçta en son diyetim. Denizden kurtulan ateş cehenneminde ödedi diyetini arkadaşlarım, sıra bende. Daha ne olduğunu anlamadan topun dibinde ilişti gözüme 215 okkalık mermi. Canı çıkmadan koç yiğidin, vatana borcu biter mi? Bismillah dedim tarihten, sürdüm namluya birincisini. Sıyırdı geçti o şimdi direkten. Peşinden ikinci mermiyi gönderdim hedefe. Hak için atış güçtür diye. Üçüncü mermi elimde, namlu da hedefte. Şimdi olsun, suların dibinde beklemekte. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heba atış kıracak, toprağı sıksan şu heda. Canı, canına bütün varım aslında hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Sevinçle tırmanıyor düşmanın cokubayını. Sanır ki kimse durduramaz bu akını. Uçarak bir hamlede fundalıklı sırtlardan, tam vaktinde yetişti Mustafa Kemal atlayacak kahraman. Yıldırım sedasıyla dedi. Eşsiz çocuklar, önünüzde biriniz mutlak ölüm var.
doymayan topraklara akıtıp temiz kanımızı, mutlaka kurtaracağız vatanımızı. Üstünlüğü vermeyiz hiçbir savaşımızda. Öndeyiz, Mustafa Kemal durdukça başımızda. Gözleri ufku kollar, parmakları elinde. Arzın göğsü kabarır, o varken üstünde. Güneş daha kaç kere aydınlansa cihanın, bir kahraman millet ki bu, yazılmaz destanı. Boğazda ölenlerin torunuyum demek yeter. Rabbim, bu kıyıma sebep olanlara tufanlar gönder. Susun, dinleyin, konuşuyor ölüler. Niçin, kim için öldük? Zulmün topu var, güllesi var, kalesi varsa, aklında bükülmez kolu, dönmez yüzü vardır. Göz yumla güneşten, ne kadar nuru kararsa, sönmez ebedi her gecenin gündüzü vardır. Millet yoludur, hak yoludur, tuttuğumuz yol. Ey hak yaşa, ey seçkin millet yaşa, var ol. Çanakkale geçilmez, önünde eğilmeden. Heybetli ordulara mezar oldu toprak. Artık Çanakkale'ye kimse saldırmayacak. İnsanlık koruduk biz Çanakkale önünde, göğsümüz bir iman kayasıdır. Dün de, bugün de. Çanakkale, şehitler toprağı. Son savaşta vatanın 251 koynundadır. Gencecik fidanları, dalı, yaprağı. Sana destanlar gerek, tarihin görmediği. Destanlar gerek, yakılmazı. Destanına ancak yaz. Çanakkale, ey aziz vatan, ellerinin nöbetinde. Sonsuza kadar Türk yurdu kalacaksın. Nesilden nesile hep sen anlatılacaksın. Bizimle birlikte zafer türkülerine katılacaksın. Dalgalı aslanda şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebedi yasana yok, ırkımı yok ismikler. Hakkıdır, hür yaşamış bayramlı hürriyet. Hakkıdır, hakkı zaman, milletin istiklal. Eğme boynunu anam, bacım sen üzülme. Gözlerini sil, kinde olmasın yüreğine. Bak, bizler varız, askerleriniz, oğullarınız. Düşman kaçtı, gelir mi? Hayır, gelmeyecekler. Vatan sağ olsun, bu yurda akan kan sağ olsun. Gam etme yüreğine, anam can sağ olsun. Okulumuz 9A sınıf öğrencilerinden İlayda Doğan ve Burakay, ben Çanakkale İmamlı Şiir Lisesi sahibiyim. Ben Çanakkale'yim arkadaş. Bir bedende 253 bin can taşıyan, her yağmurda kızıl kanlara bulanım. Ben kanlı sırtım, ben kırmızı sırtım. Yani ana fartalarım arkadaş. Onun kadar şanlı, onun kadar kanlıyım. Seyidimin sırtındaki mermiyim ben. Hürriyet aşkıyla donanmış, kocaman bir orduyum ben. Ben milletin yüreğindeki vatan sevgisi, dudaklarındaki yanık Türk. Ben Çanakkale'yim. Ben Kınalı Hasan'ım arkadaş. Anamın duasıyla cepheye gelen, anamın tarafı uğruna şehit düşen. Ben öğretmen Rıfkı'yım, ben Yahya Çavuş'um. Yani Yarbay Hasan'ım arkadaş. Peygamber kucağında can veren, peygamber duruşunda uyuyan. Ben Türk damarlarından akan asil kan. İçlerinde gizlenen cesur aslanı. Bombacı Ali'leri, Gedizli Osmanlıları, kahraman Türk milletini, kurşun geçirmez iman dolu yüreklerim. Ben Çanakkale'yim. Ben Mustafa Kemal'im arkadaş. Tümenimle, alayımla savaşa koşan, yiğitçe, erkekçe sürgün mücadelesi yapan. Ben 57. alayım, ben 27. alayım. Yani koca seyredim donanmaya karşı. Onun kadar güçlü, onun kadar imanlıyım. Ben deli bir kurşunum. Vatan denince kör olur gözüm. Bir elimde süngü, diğerinde bayrak. Allah deyince bir olur sözüm. Ben Çanakkale'yim. Ben düşmanın yüzündeki korkuyum. Ateşin yaktığı yerde su, korkunun yaşadığı yerde ecel. Kurşunun bittiği yerde süngü. Ben Çanakkale'yim. Ben Türkiye'yim. Vatan uğruna, millet uğruna savaşırım. Benim bayrağım dalgalansın da, varsın toprağa karışırım.
Ben Çanakkale'yim. Yaşanmış bir destanlardır Çanakkale. Uzak diyarlardan toplanıp gelen vatan evlatlarının var olma kavgasıdır Çanakkale. Ben Çanakkale'yim, sen Çanakkale'sin. Biz Çanakkale'yiz arkadaş. Onun gibi geçinmez, onun gibi boyun eğmez. Çanakkale, toplu vuran yüreklerin birbirine kenetlenmiş gönüllerin zaferidir. Milletimiz Çanakkale zaferiyle dini, vatanı ve namusu söz konusu olduğunda nasıl bir destan yazacağını tüm cihana göstermiştir. Okulumuz 9A sınıf öğrencilerinden Melisa Bostancı'nın kaleme aldığı Çanakkale adlı gençliğin duygularını anlatan yazısını Gamze Songül bizlere okuyacak. Tarih 18 Mart, yıl 1915. Şehit kanlarıyla sulandı bu topraklar. Özgürlük çiçek açsın diye. 102 sene evvel en kan zaferin tohumları ekildi buraya. Çocuklar top oynayabilsin diye. Analar evlatlarını, babalar yiğitlerini, eşler aşıkları feda ettiler. Boğazın suyu vatan için gürlesin diye. Çocuklar hayallerini, gençler ümitlerini, yaşlılar anılarını gömdüler o topraklara. Kimse unutmasın diye. Askerler umutlarını ektiler o kanla sulanmış toprağa. Bizim için yeşersin diye. Milyonlarca mermi, 253 bin şehit, 97 bin yaralı, 20 bin esir verilen bir savaşta zafer uğruna, şehadet uğruna, toprak uğruna, vatan uğruna, ölüme seve seve koşmuş bir millettir Türkler. Cephanesi yüreği, silahı azmi, inancı vatan olan bir millet. Nasıl yenilebilirdi ki toprağına göz koymuş düşmana? Azmin zaferidir Çanakkale, inancın, umudun zaferidir. Ruhları göğe yükselen Mehmetçiklerin emeğinin zaferidir Çanakkale. Asırlar geçsinde unutulmayacak, unutulmayacak çarpışmanın zaferidir. Vazgeçişin değil, sevincin, gözyaşının zaferidir Çanakkale. Kanla kendini tarihe kazımış, göklere layık al bayram zaferidir Çanakkale. Destanlarının, şiirlerinin mürekkebi kan, kalem silah, kağıt yürek olmuş zaferidir. Patlayan her namlunun ucunda, yere düşen her Mehmetçiğin kanında, okunan her doğanın yakarışında, duyulan tüm naraların başında, dökülen her damla kanın uğrunda yazılmış bir tarihtir. Tüm dünyanın Türkleri yurtta ettiği bu savaşta, bayrak uğruna nasıl birlik olunur, öğretti vatan evlatları düşmana. Yüzlerce kahramanlık öyküsünün yaşandığı hakikatte, uğruna ölen varsa toprak, vatandır delirtti tüm hasımlara. Sadece ana farsalarda, John Bayır'ında, Arıburnu'nda, Seddül Bahir'de, Gelibolu'da değil, Türk'ün bulunduğu her yurt toprağında, vazgeçişin yaşanmadığı her adımda tekrar kazanılmış bir galibiyettir bu, vatan uğruna. Mustafa Kemal'le birlikte çarpışan binlerce silah kapışına borçlu bu vatan tarihine. Mehmetçiğin silahına, Mustafa Kemal'in şanına, vatan evlatlarının yüreğine borçlu. Ölümü değil, kurtuluşu, yendiği düşünerek kurşunları göstermiş, kardeşleriyle omuz omuza, kefensiz toprağa girmeye göz almış askerlere borçlu. Düşmanına bile saygı duyan bir kumandanın yüreği, vatanına göz dikmiş hasım evlatlarına bile sonsuzluk uykusunda huzura kavuşturacağına söz verecek kadar geniş, anaların evlatlarının bağrına basacaklarını temenni edecek kadar yücedir. Düşmana bile saygı duyduğu bir kumandanın, Mehmetçiğin ve yurdunu canı pahasına korumuş bir milletin zaferidir bu. Çanakkale, düşmanların yenilgisine tanıklık etmiş, askeri kanının son damlasına kadar kalktığı yerdir. Çanakkale, al bayrak uğruna, şehadet terbiyesini tattığı askerin, kefeni olmadan mabedine gömülmüş Mehmetçiğin yaptığı yerdir. Çanakkale, bir devrin battığı, bir vatan kalbinin attığı yerdir. Okulumuz 9A sınıf öğrencisi Cansu Türkoğlu, Dur Yolcu adlı şiiri seslendirdi. Dur Yolcu! Bilmeden gelip bastığın bu toprak, bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın, bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda, gördüğün bu tümsek, Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek, koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki, haşrolan kan, kemik,
etin yaptığı bu tümsek, amansız, çetin bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir. Şimdi de okulumuz korusu size dinletisini seslendirecektir. Korudan sonra video gösterimiz olacaktır. Thank you.
gitti ve geldi.